កូនពៅបានស្គាល់មិត្តភ័ក្តិថ្មីភ្លាមដាក់មកទ្រីបមកក្រៅប្រទេសជាមួយគ្នាមកហើយត្រូវនឹងដៃគូថ្មីនេះចរិតស្ដៀងគ្នាទៀតនិយាយច្រើនដូចគ្នាទៀតបែកខ្ទីសាក់សម័យមើលមើលមនុស្សអត់ដែលស្គាល់គ្នាពីមុនសោះតែពេលជួបគ្នាក៏បានមកដើរលេងមួយគ្នានៅក្រៅប្រទេសអញ្ចឹងទៀតតែនឹងទៅជាយ៉ាងណាដំណើរកំសាន្តដ៏សែនខ្លីហើយស្លន់តែសប្បាយគឺចាប់ផ្ដើមហើយរាល់លើកមុនពេលដើរលេងឲ្យតែញោមរៀបគម្រោងត្រឹមត្រូវដឹងតែអត់បានសម្រេចទេតែបើនៅតែសុកសុកនឹកឃើញចង់ទៅហើយក៏ទៅភ្លាមដែលអត់មានគម្រោងអីសោះគឺដឹងតែបានសម្រេចដូចអញ្ចឹងហើយលើកនេះរៀង special បន្តិចកូនបងមានមិត្តភក្តិតាមកូនបងកូនពៅគេមានមិត្តភក្តិតាមកូនពៅអញ្ចឹងឥឡូវពួកខ្ញុំជិះចេញពីព្រំដែនទៅខេត្តតៃនិងសិនដោយសារតែមិត្តភក្តិខ្ញុំគាត់មានផ្ទះនៅនឹងដែលជាផ្ទះរបស់ម៉ាក់យាយគាត់ហើយនេះពួកខ្ញុំបានមកដល់ហើយមកដល់ភ្លាមពួកគាត់ទទួលរាក់ទាក់ស្វាគមន៍កក់ក្ដៅហ្មងហើយជាពិសេសម៉ាក់យាយមនុស្សគាត់ caring ខ្លាំងជិះចាក់វៀតណាមចេះលោកហើយមានទេហើយមានសាច់ឈរជិះចាក់វៀតណាមមានសាច់ហីជិះចាក់វៀតណាមកម៉ាប់ជាងហើយមកដល់វៀតណាមគិតទៅមនុស្សនេះសពគ្រប់មែនឈោវិភាកតាំងពីជីងចក់មិនឲ្យសល់គាត់ថាជីងចក់នៅនេះផៅផៅហើយធំធំជាងជីងចក់នៅខ្មែរតែលឺអញ្ចឹងតិចច្រឡំថាកូនពៅអត់ចេះខ្លាចជីងចក់អីខ្លាចណាស់និយាយមែនតាំងខ្ញុំនឹងក៏ខ្លាចដែរមួកនេះដាក់លើតុក្កតាមានអារម្មណ៍ថាខ្ជូតជាងខ្លួនឯងយកមកពាក់អញ្ចឹងក៏ពាក់ឲ្យវាហ្មងទៅហើយអាហារថ្ងៃត្រង់ពួកខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺនំប៉័ងសាច់ម្នាក់ម្ដៅនំប៉័ងសាច់មិញមើលក្រៅរៀងធំក្រាន់បើហើយសម្រាប់ខ្ញុំមកកណាត់មិញនឹងញ៉ាំមិនចង់អស់ផងតែតម្លៃអត់សមនឹងនំប៉័ងសោះអ្នកទាំងអស់គ្នាសាក់ទីមើលថានំប៉័ងមិញមកដើមម៉ែនតម្លៃដើម 80% ពីសូដាចាខ្ញុំមកកន្លែងលេខដើម 80% ទៅមុននឹងទៅកន្លែងដើរលេងពួកខ្ញុំចូលទិញកាហ្វេម្នាក់មួយកែវសិនកូនត្រេនពីរនាក់នេះអត់ចេះផឹកទេតែចោះមកអង្គេដែរពេលទៅលេងវៀតណាមបើសិនជាមានអ្នកចេះភាសាហ្មងស្រួលណាស់ដូចមិត្តភក្តិខ្ញុំគាត់ចេះហ្នឹងអញ្ចឹងនិយាយឆាប់ស្ដាប់គ្នាយល់ទិញបានកាហ្វេហើយអញ្ចឹងតោះគ្រាន់តែមកដល់ក្នុងឡានវិញកូនបើទាញកាហ្វេខ្ញុំយកទៅភ្លក់សិនភ្លក់ហើយគាត់ថាកាហ្វេនេះឆ្ងាញ់ប៉ុន្តែរៀងល្វីងតិចហើយបន្ទាប់ពីជិះអស់ប្រហែលជា20នាទីឥឡូវពួកខ្ញុំបានមកដល់គោលដៅដំបូងហើយនិយាយមែនសុំចាញ់ហើយក្មេងៗសម័យឥឡូវគេដើរលេងមានសុទ្ធតែ spray sunscreen បាញ់ការពារកម្ដៅថ្ងៃទៀតឃើញគាត់ចេះបាញ់ឲ្យគ្នាអញ្ចឹងឃ្យូតអើយឃ្យូតនិយាយមែនមកងាកមកមើល trip យើងថ្ងៃនេះវិញអញ្ចឹងកន្លែងដែលពួកខ្ញុំមកលេងដំបូងគេនេះគឺភ្នំហើយយើងត្រូវការទិញសបុតចូលភ្នំនេះល្បីខ្លាំងនៅក្នុងខេត្តតៃនិងនឹងតម្លៃសបុតរៀងថ្លៃបន្តិចប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាសមនឹងតម្លៃដែរដោយសារតែទេសភាពនៅលើភ្នំគេនឹងស្អាតខ្លាំងភ្នំនឹងពីមកកលៈទៅមកកលៈគេ decorate បានស្អាតមែនតែនហើយបើសិនជាបានទៅលេងកុំភ្លេចដើរឲ្យអស់គ្រប់កលៈភ្នំទាំងអស់ហាហើយក៏អត់សូវហត់ម៉ានដែរដោយសារយើងមិនដើរនឹងជើងណាយើងជិះចដាយន្តតាហើយមិនត្រឹមតែចដាយន្តទេក្នុងការធ្វើដំណើរឡើងពីមកកលៈទៅមកកលៈគឺគេជិះដោយប្រើ cable car នេះហើយនេះកូនបើមួយម៉ាក់ម៉ាក់អែឃើញទឹកមុខអៀនអៀនញញឹមញញឹមនឹងដោយសារទៅស្គាល់គេដំបូងចឹងអត់ទាន់ស្គាល់ចិត្តស្គាល់ថ្លើមគេនៅអៀនឡើយតែចាំមើលបន្តិចទៀតបានដឹងនិយាយពីគ្នាមួយថ្ងៃហើយភ្លេចប្រាប់ឈ្មោះអញ្ចឹងមាត់ភ័ក្រកូនបើមិញនឹងឈ្មោះស៊ីវយ៉ងហៅតែយ៉ងយ៉ងទេហើយខ្ជូតណានិគីនិយាយមួយខ្ញុំហៅខ្លួនឯងអូនតែស៊ីវយ៉ងនឹងនិយាយមួយបងគេហៅខ្លួនឯងយ៉ងសាច់ផ្ពាល់គេឡើងកបបបបឡើងហៀជាងនិគីទៀតណាយ៉ាស់យ៉ាស់យ៉ាស់ឥឡូវចាប់ផ្ដើមឯណាគេចាប់ផ្ដើមបាននិយាយមួយគ្នាប្រស្រ័យតាក់ទងគ្នាគេដឹងចិត្តគ្នាតិចតួចហើយគេចាប់ផ្ដើមដើរទៅណាមកណាតាពីរនាក់ឯណាឃើញពេលខ្ញុំដើរលេងអត់ make up អីច្រើនណាមែនខ្ញុំអត់ចង់ make up ទេតែខ្ញុំវាអត់ចេះចេះបានតែប៉ុណ្ណឹងឯងអ្នកទាំងអស់គ្នាអើយចង់និយាយថាបបួលកូនពៅឲ្យមក check outfit មួយគ្នាម្ដងចាយនេះនឹងសរលើកបែកជើងឲ្យគេមើលទៀតនិយាយមួយថ្ងៃឲ្យផ្លិចប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាថាខ្ញុំមកដល់លើភ្នំនឹងហើយប៉ុន្តែនេះគ្រាន់តែជាកលៈតំបងកលៈទី1ទេពួកខ្ញុំចូលសំពះព្រះហើយនឹងទិញក្រែមញ៉ាំតិចតួចប៉ុណ្ណឹងឯងរួចហើយគឺយើងឡើងតទៅកលៈខាងលើទៀតឯកាយទេបាកាយបាកាយកាមីយំកាមីញៀវជីមកកាយតោះមកកាយបាកាយយ៉ាបាបាបាកាយនេះគេកាយហើយឡងបាកាយមិនឡងគេម្យ៉ាងដែរពេលទៅលេងវៀតណាមមានមិត្តភក្តិគាត់ចេះភាសាស្រាប់អញ្ចឹងងាយស្រួលហ្មងពេលចង់ញ៉ាំអីទិញអីទៅណាអីប្រាប់តែគាត់ទៅគាត់ translate ឲ្យឡើងមកកាន់តែខ្ពស់មើលឃើញ view នៅខាងក្រោមឃើញកាន់តែស្អាតហើយក៏កាន់តែតាចាក់ដែរមកដើរលេងលើកនេះរឿងមួយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំចម្លែកចិត្តជាងគេគឺកូនបើដើរលេងចេះថតរូបនឹងគេហើយអូយខ្ញុំចង់ឃើញរូបភាពនេះយូរហើយ
cứ rụp phim mùi đẹp ôn nhung đa lên xe bẹt sát sát tơ cờ lành sát sát hay thọt rụp bán sát vô tập tè vinh tục mơ ngày cao tay cầm lông bê để nhung sử bài chất nâng nhung có chứng ngon đây mấy bánh nơi sốc sốc có chế áo nhung thọt dáng sru chẳng hay cắt style cắt ích luôn anh tiệt hay bình giấy bê chờ đặc thơ mây play bọc quát tự đo nè cơ dốc tư tam đây ọt chào xa ai ta khơi nhảy thơ mây play anh tích á đừng ta chô mơ nâng nâng anh chun quát mau bà tốc tức mà play tay chanh mau vinh ban mà chô ta đang đai cao mà xin ta chạy kê nít phơ bừng ơi ôm ôm quát chun chiệt Việt Nam khơi Nikki thơ phần chân quát còn mà chô thơ bị cao đại hay Nikki bê nâng quát lắng slon lăng mà lỡ can tạc bù tê rây mơ tơ kháng cao mà rất tạc át chương môn tiệt kết phơ ấy nông ây da chá selfie mùi khnê tiệt ôi lôi sờ lọc mòn tha hơi tha ôi ta chạp ram score khnê chào mừng miền rương thơ mây play chô mau chìa bần to vầy kê cục khnê chô côi con vầy dù ta sập hiếp á tay nhóm chô chung ngào thả lán đất đây nâng lăng mau tam nè hay là lời nếp bụi nhóm của bông tạc đa nơ phơ cao mà đây kê tay cao mà đây của miền chả đá dồn đài nâng ngây hay trong prap nẹ tự ngọt khi nhi thay nhóm mau Việt Nam mình mẹn mà lên tầm mà cả lãnh ni tế cứ nhóm nâng tầm lên nơ tì krong thống tì krong Hồ Chí Minh tiệt ca bất nhóm trời chanh tầm mà và lọc tê tại đa lên nâng ngô tại đời xa nhóm thốc khơi khổng bần nẹ tự ngọt khi nhi sần ôm bộ ao nhóm thọt nì kì ở chả ơn hay mẹ nẹ khá tiết khổng bần thay ao nhóm thọt ở đội rương phía mèo chân lực ni chun tam sần ôm bộ nhóm thọt bì phía ao nẹ tự ngọt khi nhi mờ ni chỉ phía mũi hai phía bì cứ phía bà chọc mòn ạc miên phía to tiệt tê tại khổng phía bì nâng á bì xe hà phù bì nẹ ni kê căn tà squal khả ni chiến nâng tiệt chân gồm plech mơ từng ngọt khả ni ôn chốc nâng là anh quên ôn miên lùm bóng nhằm bỏ ông đây sốc bè đại đa lê nha grau bì tơ kà lành xa thọt rụp mạc bàn xa miên ấy kê tiệt cứ nhằm nâng ngay nẹ từng ngọt khả ni ai chùm môi con bơ ở rương đã là bó nhằm tam khá luôn ấy nâng ọt đai chào tê còn ta lưu giống thay chân anh phim nè ta vô mà cái chọc mùi tiết ok ấy con bơ cho chất nè sko krop nâng ngó favorite candy cái tăng bị tô nhằm tớ tu khăn ngọt bẹp bọ sao sẽ bái bánh là nâng ai hay sống khăn rùi chết cái chân anh tiết nè chân ở lỡ bụi nhóm cho bị phân ông mà vơi nhầy hay mà cho ta mật phẹ nhóm mình tích sân để xa tục ở ván nơi nâng ngó nè mùi có ọt toàn tớ phim đai để xa bê nâng ôm sợi gọt cân tật play chơ sra ai bụi nhóm phật mà nè mà kéo sân bản gọt ai tớ bụi quát chất là ô mến tên caring khăn à khơi bụi nhóm mau bị đa lên hot đa gò, ao hình coi phật tật play chơi tật chạy hay đại tầng hà là ao tiền, nếu như mà phượt tật play chơi quật cân ao mình sờ ha, phật cho tật không mót tơ lòng fresh mong, nhưng trong sạch mạnh nhau mà na quật thang quật đặt che phật tật play chơi cân tê miền nà ở môn kề, hay bắt to pin coi sầm rạp bắt hot tết ở lỡ bụi nhôm phơi đầm nà bắt to tới can tê con Hồ Chí Minh nhảy, tai nhôm thọt ní con tại ao này tầng ngon khi mưa sờ cam mà phìp này can phơi đầm nà bắt to bao nhôm tranh bị khai tai nính tới con Hồ Chí Minh nhé nè, ở lỡ nhôm cắt mà đo Hồ Chí Minh mong, nhôm mà đo bây giờ bên tai ọt kềng té nón khi chơi ở tai tóc ở ván plak áo hay chân đau từng giục nâng mỏ nơi sau bên tích đai ọt bằng nhạp tên chân nhung mặt phơi rum thui nè từng ngón khi mưa lên tích nhung kềng này cứ nơi cả đá cong mỏng mà giục sam sập hay cho mà đó phía miền bắc tập tật mũi hay bắt tóc nhung kềng giục nâng cứ tập pi nè mạng tề bên tai kề đã kề lắng pì cả bắt mà bắt tóc nâng kềng buôn nè có cột đai bên tai kề ao dương kềng chân tề chân hai nhung nâng Nikki trở bay bắt tóc khnì nhung kềng mùi mát hay Nikki kềng cho mùi mát ôm à lỡ con trai kề mà lấy nhung nơi bắt tóc hàng nè từ ngón khnì chưng ngon lọ thay khnông của bộ con pơ đại com spi mau pì nè pì nấy chọc nâng khluôn là hốt hay lăng cặp bao nâng á Nikki khang nè bạc mau cứ sốt tạt co cột mình nâng anh chơi gì popping candy còn vô mà cột rút chìa tầng ở thân ông mà cái chọc thơm ní miên mà phê cái chọc tồi hai bọn nhám ô phi rút chìa đấy nè nhám phi rút chìa nè xoay ấy chờ lòng xoay nâng watermelon đôi bàn đằng chân thẻ con bơ mà nụ khní rì rì là hô đặt chè xe đặt chè ấy tê chân xung bây tà score crop bó cơ kê rơ score crop nà để nhằm tớ thuê kê sở bài chật đài bê miên striking popping candy nè con bơ đăng tà sở bài chật đầy crop rùi chìa tầng ngọt cứ sốt tà chẳng chẳng hãy đạt tớ khăn mọt á xung bây tà nhóm cơ chô chật đài vip tụp tụp bánh mọt dơ nghe à lời mà xa đập ASMR tự nhiên nì hay striking popping candy nè tặng ở khnì ai rok tinh ban nè tam 7-11 lucky chip mong nằm xa tầm nếp có đôi chỉ mát thông chỉ tràn tiết tu tăng peri chia nè chạy campuchia. Sầm rạp ca order rồi có po mình bận time ai contact tam lệ nị bè nè. Chừng video ní mình tập bận nâng tê chùm rệp lia bye bye.